Bisramganj digi kaisa gari bwthakdi borok bujakmani. Wansa bai wansa, omo hai khe gunda wansa rok naidi, bobo hai khe gunda gari bai khe bwthakdi wansano bukha. Norok first screen o bwswk khe bujakha o wansa masa no nugwi mankha na. Tangwi police bwskango omo hai khe bui tongwi tang police rok romya, tangwi police rok o bunai rokno kunu phano wngkhaya, abono norok saimalainai tini ni video o. Tai norok norokni kailai panda, khakchang panda, birthday celebration rogo norok nang tongkha hinkhe norok amai contact khaimano, oro group link rinai video description o, norok aro habwi join wngdi, aro saimano sadini kailai bari Christian kailaimungni rwchapmung mwsamung nang tongkhe celebration aro birthday rokni rok tei khakchang panda rok nang tongkhe norok habwi salaimano. Tei tini video wngkha onek no naithok, onek no wansa rok bo naidi, omo hai khe gunda tongo, chini borok rok bo sotorko tongna nangnai, wansa rok yakolok omo hai kheno chini Debbarma rok bo bujaknai naidi kisa o gari o bahai khe o bukha, bo hai khe sak bwswk dukh mankha na, police bwskang se amo hai khe bui tongo hinkhe naidi police kwrwi hinkhe bwswk se tei bukhamung amo thwi phano mano police kwrwi hinkhe to police rok tongo, haiphano se police rok bo aswk kunu reaction phunukliya kunu aswk touch khai naidi, omo hai khe gunda rok tongo wansa rokni bo aswk khe power naidi o wansa rokni o police rok kunu khaiya. Bumo aswk dare mokol baithang nugwi tong se, tangwi borokno romya, tangwi borokno jail o daya, naidi wansa rokno na police rok tangwi romya na tamo sasinai, tamo kunu sana kwrwi se, omo hai khe police rok se bui tongmani hinkhe chini public rokno je ja phano wngkha hinkhe bui tongmano police kwrwi jaga hinkhe aswk khe bejal wngwi. Norok sotorko tongbaidi, dema aswk kunar kunar ta thangbaidi, khe omo hai gunda bahini wansa rok bai bujaknai, tokjaknai, olo khe kunu saimangnai. Omo hai khe Bisramganj o kaisa ur party thangkha, omo hai khe gari bwthakri bumani norok nugwi mankha na social media o wngwi norok news o bo nukha na ya khe. Haiphano ang bo video swlamna hinwi kisa swlamna hakha. Norok ani channel o kwtal phaikhe ba ta phano subscribe khai hwnkhe subscribe khaina ta pokdi tei like khaina ta pokdi comment khaina ta pokdi tini ni bagwi omo haino video omo hai rok gunda rokno police rok protest khe khaidi jotono thansa wngdi police rok bo romdi amo hai gunda rokno romna nangnai. Tini bagwi mwswkno video bye bye khulumkha norokno tei chamalai next video kwtal kwtal video manna bagwi subscribe khai tongdi.